Rekam om, rekam lah. Naik duit lampu orang. Pandang adik den pandang adik batambah yo kamek juo tagirai rambut nan panjang hati denai nan digaduanyo tak ayu pinggang nan lama adik bajalan lemah gamulai banyak nan mudo nan mahaga di sinan badan batambah sansai malamnya sapa sukuan di malah mungkin ai nganjalin cinta malahnya ada di ranah minang di pandang cinta di ai di dalam dado. Oi mama tolong tenggangkan panotaki cinta sapa sukuan bukannya kami nak melawan. Tolong patenggangkan. Oi mama tolong tenggangkan pada suku cinta sapa sukuan bukannya kami nak melawan. Tolonglah tolong inok manuangkan. Pandang adik den pandang adik batambah yo kamek juo tagirai rambut nan panjang hati denai nan digaduanyo tak ayu pinggang nan lama adik bajalan lemah gamulai banyak nan mudo nan mahaga di situ badan batambah sansai malangnya sapa sukuan di malah mungkin ai ngajalin cinta malangnya ada di ranah minang di pandang cinta di ai di dalam dado. Oi mama tolong tenggangkan pada suku cinta sapa sukuan bukannya kami nak melawan. Tolong patenggangkan. Oi mama tolong tenggangkan pada suku cinta sapa sukuan bukannya kami nak melawan. Tolonglah tolong inok manuangkan. Oke dan nomor berlalu kembali bermaam kembali bar yang berwajib ibu om am ndak koconan tu dilah.